Pane tähele, Tohu! Kohe näet, mistä hän tapa olla kankelane! Olet ainus, kes mind päästä suudab! Hästi tehtud, kutsid! Ma ei taha rohkem tordiga näkku saada! Ma olen väsinud sellest, et mind päästetakse! Ma tahan ise päästa! Mulle aitab! Räägid mulle ka, mida kavatsed? Ma lähen reisile, et elus midagigi ära teha. Annan talle 45 minutit. Maks. Ma tean sind! Sa oled kutt teatris, kes kogu aeg tordiga näkku saab! Ma olen DJ Kutsu Kutsu! Mu sõbra kutsuvad mind. Mulle kõieti sõppu. Peaksid minuga reisile kaasa tulema. Selle kutiga on midagi tõsiselt valesti. Siin, et räägiti midagi kutsikate varastamisest. Mamma mia! Ma ei saa neid päästa! Plaan on improviseerida! See mulle plaan! Edasi! Ma ei taha märjad saada! Sinu kujutlusvõimega suudan ma mägesid liikutada. Olen DJ Kutsu Kuts! Wahoo!